Bân jhughân Allah Ta'ala nèka ta' bhâkal nyapora sèttong orèng sè andi' parmosowan, bâji' atokar sokèr ka tarètanna sè muslim. Nèka ta' bhâkal èsapora. Sehingga Allah Ta'ala nèka adhâbu ka malaèkat, "Parabu antossaghi, antossaghi, jhâ' kosot dhusa-dhusana." Nèng è catatan amal, jhâ' kosot dhusana. Antossaghi sampè' orèng jârèya endâ' islah, endâ' berdamai moso orèng sè èkabâji'i, orèng sè ètokarè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. ونعوذ بالله من أهوال أهل الضلال ومن فعل الجهال. وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد، أصل الجمال ومنبع الكمال ومستودع الجلال، وعلى آله وصحبه خير صحب وآل، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, wa nakhussu bihadza para alim ulama, para kiyaè, para asatidz, para ghuru ngajhi. Hafidhahumullah, sè moghâ-moghâ sadhâjâna èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân jhughân sadhâjâ jemaah Masjid Al-Hikam, Musalla Al-Hikam, sè moghâ-moghâ jhughân èparèng istiqomah nèng è dhâlem kata'adhân dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tantona kita bânnya' asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala zat sè ampon mapolong bâdhân kaulâ sadhâjâ nèng è kennengngan sè insyaallah barokah, penno kalabân rahmat, napa polè pangajiyân nèka, majelis èlmo, majelis dzikir nèka sèttong kennengngan, sèttong tempat sè merupakan wilayatullah, wilayana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksodda wilayana Allah Ta'ala, orèng-orèng sè bâdâ apolong nèng è dhâlemma nèka bhâkal èlèbhuti kalabân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Rasulullah ampon aparèng kabhâr dâ' bâdhân kaulâ, jhâ' saongghuna, "La yadkhulul jannata ahadukum bi amalikum," aw kama qal. Tadâ' sèttong orèng sè bisa maso' ka dhâlem sorghâna Allah Ta'ala la'-pola'anna amalla. Sehingga para sahabat atanya, "Wala anta ya Rasulullah?" Meskipun panjhennengngan, wahai Rasulullah? Maka Rasulullah ajâwâb, "Iyâ, hatta sèngko'. Maskèya sèngko'. Engko' maso' ka sorghâ bânnè karna amalla sèngko', tapè karna rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka orèng-orèng sè bâdâ nèng è dhâlem pangajiyân sè ka'dimma èsebbhut sareng Rasulullah raudhah min riyadil jannah, kebbhun-kebbhunna sorghâ, èngghi panèka pangajiyân, maka jelas ta' bhâkal maso' ka dhâlem sorghâ kajhâbhâna orèng-orèng sè lakar pantes maso' ka dhâlem sorghâ. Maka insyaallah kita nyo'on moghâ-moghâ lakar kita orèng-orèng sè lakar pantes ghâbây ngaollè sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèng è jhâman jahiliyah, sabellunna Islam nèka dâteng, sabellunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka èotos, kabiyasa'anna orèng-orèng Arab jahiliyah è bâktona maso' nèng è bulân yang kedelapan, maka biyasana orèng-orèng Arab jahiliyah nèka akan membentuk kelompok-kelompok yang saling menyebar, bercabang-cabang, kalowar parabu ghâbây nyarè aèng. Nèka kabiyasa'an orèng Arab jahiliyah. Mon pon maso' bulân bellu', maka nèka bhâkal berkelompok-kelompok, bercabang-cabang, kalowar ghâbây nyarè aèng. Sè ka'dimma aèng nèka èsarè ghâbây persiapan, persediaan ghâbây menyambut bulan yang kesembilan, sè ka'dimma bulan kesembilan biyasana nèng è Arab nèka, nèka jatuh nèng è musim sè sangat panas, terri', bahkan sampè' membakar. Neng è dâlem bhâsa Arab, sesuatu yang terik, sesuatu yang panas, bahkan sampai membakar, nèka nyamana romdha. Romdha. Untuk memberikan kesan yang begitu sangat panas bân sangat kuat, nèka ètambâi alif bân nun neng è akhèrra, saèngghâna èkennal kalabân Ramadan. Karena bulan Ramadan nèka jatuh neng è bulan yang kesembilan bertepatan kalabân musim yang sangat panas, sangat terik, sampai membakar dari saking panassa. Maka sabellunna maso' neng è bulân sanga', neng è bulân bellu'na, orèng-orèng Arab nèka ampon persiapan. Saèngghâna mereka berkelompok-kelompok kalowar ghâbây nyarè aèng, sè ka'dimma aèng nèka bhâkal dibawa untuk memenuhi tempat-tempat aèng persediaan untuk menyambut bulan yang kesembilan, èngghi panèka Ramadan. Nah, neng è dâlem bhâsa Arab, sesuatu yang berkelompok, bercabang-cabang, nèka èsebbhut parabu tasya'ub. Sifatta nèka nyamana Sya'ban. Mèlana neng è bulân kedelapan nèka èkennal kalabân bulân Sya'ban, bulân sè ka'dimma orèng-orèng Arab nèka saling berkelompok, bercabang-cabang, nèka kalowar ghâbây nyarè aèng. Nah, kebiasaan-kebiasaan, penamaan-penamaan bulan neng è kebiasaan orèng Arab jahiliyah nèka tetap dipertahankan sareng Rasulullah è bâktona Islam nèka ampon meluas. Dhâddhi, nama-nama neng è jahiliyah nèka pagghun èangghuy. Èmolaè dâri Muharram sampè' dhâggi' neng è akhèr Dzulhijjah, nèka pagghun sadhâjâna, coma parabu èobâ pemaknaan-pemaknaanna sareng Rasulullah, sareng orèng-orèng Islam. Sè ka'dimma orèng-orèng Arab jahiliyah nèka menamai bulan nèka kalabân iklim, kalabân cuaca, kalabân kebiasaan. Maka è bâktona Islam nèka pon berkuasa, pon ètarèma neng è Arab, maka penamaan-penamaan bulan ka'issa' ma'nana nèka èobâ kalabân yang lebih Islami polè. Misalnya Ramadan èkala' la'-pola'anna iklim yang sangat terik membakar, maka è jhâmanna Rasulullah karena Islam nèka ampon ètegghu', ampon sadhâjâna memegang, memeluk Islam, maka diubah maknanya kalabân napa? Orèng-orèng sè bâdâ neng è bulân Ramadan sè lakar aibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sadhâjâ dhusa-dhusana nèka bhâkal taobbhâr. Dâri sakèng panassa sampè' taobbhâr terkikis, sebagaimana apoy nèka begitu cepet è bâktona ngobbhâr dâ' kaju sè kerrèng. Nèka mongghu dâ' orèng-orèng sè lakar aibâdâ dâ' Allah Ta'ala, maka panas Ramadan nèka bhâkal membakar habis dhusa-dhusa sè èkaandi'. Maka pemaknaan bulân Sya'ban jhughân, para rabu, nèka jhughân ma'nana dimaknai kalabân Islami, kalabân napa? Kalabân bercabang-cabang andi' artè orèng-orèng Islam kodhuna bâdâ neng è bulân Sya'ban, sebagaimana orang jahiliyah nèka melakukan persiapan ghâbây nyarè aèng menyambut bulan Ramadan sè panas, maka è bâktona Islam dâteng, kodhuna orèng-orèng Islam jhughân è bâktona maso' dâ' bulân Sya'ban nèka melakukan persiapan untuk mencari air. Tapè bânnè aèng sè èmaksod aèng sè menghilangkan dahaga, tapè air sè èmaksod nèka aèng berupa spiritualitas, sesuatu sè bisa maodi' dâ' atè. Ghâbây napa? Menyambut bulan Ramadan. Mèlana mon maso' bulan Ramadan, ra'-para' pastè para rabu nèka bâdâ istilah tarhib Ramadan. Mon ca'èpon Madhurâna kassa', bâdâ pangajiân, wah, pangajiân apa? Persiapan bulan Ramadan. Mon minggu dâteng, wah, è dissa' bâdâ tarhib Ramadan, persiapan bulan Ramadan. Anapa ma' sè bâdâ tarhib, sè bâdâ persiapanna nèka ma' pèra' bulan Ramadan, ma' bulan-bulan laèn nèka ma' sobung? Bâdâ pangajiân, wah, pangajiân apa? Persiapan bulan Takèpè', kan sobung, para rabu. Persiapan bulan Molod sobung. Sè bâdâ nèka Ramadan, pastè pangajiân neng è Sya'ban sadhâjâna tarhib Ramadan, persiapan bulan Ramadan. Karena Ramadan nèka para rabu bulan sè luar biasa, sè lakar khusus èparèng sareng Allah Ta'ala, khusus dâ' ommaddhâ Rasulullah. Sè ka'dimma Ramadan nèka bânnè pèra' abhâkta lè-ollè sè bânnya', Tapè Ramadan nèka jhughân membawa ancaman-ancaman sè luar biasa dâ' Allah Ta'ala, dâri Allah Ta'ala. Mèlana Rasulullah nèka adhâbuwâghi, "Man dakhala alaihi Ramadan tsumma tamma Ramadan wa lam yughfar, dakhalan nar." Sapa-sapa orèng sè èpadâpa' sareng Allah Ta'ala dâ' bulân Ramadan, sampè' samporna bulân Ramadan, tapè ta' ngaollè napa-napa dâri Allah Ta'ala, padahal paparèngnga Allah Ta'ala nèka bânnya', mon orèng nèka matè tanpa atobhât dâ' Allah Ta'ala, dakhalan nar, pastè maso' ka dâlem naraka. Mèlana kita nèka dibiasakan sareng ghuru-ghuruna kita, para ulama, untuk mabâdâ tarhib, persiapan sabellunna kita nèka maso' ka bulân Ramadan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bulân Sya'ban, sè insyaallah mangkèn nèka malem sanapa? Malem 6 ghi, malem 5? Malem 6 ghi, Pak Kiai. Malem 6. Bâdâ nèng è awal, nèng è bulân Sya'ban, sè walaupun bulân Sya'ban nèka bukan termasuk bulan yang mulia, tapè bulân Sya'ban nèka dimuliakan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lèbât dhâbuna Rasulullah, sè è bâktona Usamah bin Zaid bin Harithah nèka atanya, Rasulullah bânnya' apowasa nèng è bulân Sya'ban, bahkan Sayyidah Aisyah nèka acarèta, tadâ' sèttong bulân è lowar Ramadan ghi, sè Rasulullah sampè' full apowasa sabulân penno kajhâbhâna nèng è bulân Sya'ban. È bâktona ètanya'aghi, Rasulullah nèka ajâwâb, "Dzalika syahrun yaghfulun nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan." Taowa bâ'na, wahai Usamah, arèya bulân, bulân Sya'ban rèya, bulân sè dimma orèng-orèng rèya bânnya' lalai, bânnya' loppa. Anapa ma' orèng nèka loppa? Karna lettaknya bulân Sya'ban èapit kalabân duwâ' kamoljâ'ân. Sè partama kalabân moljâna bulân Rajab, sè tamaso' bulân moljâ, bân bulân Ramadan. Mon orèng nèka bâdâ nèng è bulân Rajab, bukan luar biasa, apowasa luar biasa. Bahkan bâdâ sè sampè' full sabulân pentèng nèka apowasa. Bânnya' ibadah-ibadah nèng è bulân Rajab. Ramadan, atamba polè. Jhâ' pon Ramadan. Èapit kalabân duwâ' kamoljâ'ân, saèngghâna kadhâng orèng nèka meremehkan, lalai nèng è bulân Sya'ban, èangghep bulân sè biyasa. Tapè karna Rasulullah nèka cerdas, para rabu, sifat Nabi, sifat Rasul nèka fatonah, cerdas. Rasulullah mengistimewakan bulân Sya'ban kalabân dhâbuna, "Dzalika syahrun yaghfulun nasu anhu." Arèya bulân sè dimma orèng rèya bânnya' lalai. Maka ulama nèka aghâdhuwân kaèdah, setiap amalan yang dilakukan ketika orang-orang itu lalai, Empèyan nèka aibâdâ è bâktona orèng nèka bânnya' loppa. Maka ibâdâ sè èkalako sareng panjhennengngan bhâkal ngaollè pahala yang berlipat-lipat. Karna èkalako è bâktona bânnya' orèng loppa, tapè panjhennengngan pagghun ghi' endâ' èmot ka Allah Ta'ala. Mèlana bâdâ sèttong kisah dâri para ulama salaf tentang duwâ' orèng sè bâdâ neng è pasar. Kan kabânnya'an, walaupun ta' sadhâjâ, mon è pasar nèka pastè orèng loppa ka Allah Ta'ala, sibuk urusan dhâghâng, sibuk bâr-tabârân, sibuk nyarè napa, sibuk tawar-menawar, tèmon 500 ghi' ètabâr 150, kadhâng moso kita sibuk sè nabâr-nabâr, kadhâng loppa ka Allah Ta'ala. Maka bâdâ sèttong orèng nèka dâteng ka kancana pas adhâbuwâghi, "Khalli nadzkurullah fi ghaflatin nas." Ayo, yu', satèya kita rèya mabânnya' adzikir ka Allah Ta'ala, mompong orèng-orèng bânnya' loppa. Maka duwâ' orèng nèka sakanca'an ngèssè'è kalabân dzikir, adzikir ka Allah Ta'ala sè orèng-orèng laèn ghi' pagghun. Fal yaum minal ayyam, neng sèttong bâkto, sèttong kancana nèka tinggal omor kaadâ'. È bâktona malem, amèmpè kancana sè biyasa adzikir wâ'-duwâ'ân nèka, sè ghi' odi' nèka amèmpè ngolatè kancana sè tinggal omor nèka ngaollè kamoljâ'ân sè lowar biyasa dâri Allah Ta'ala, pas ètanya'aghi, "Bârâmma bâ'na rèya ngaddhep ka Allah Ta'ala?" Maka neng è dâlem mèmpè èjâwâb, "Allah Ta'ala nyapora sèngko', alhamdulillah, bân Allah Ta'ala narèma kakabbhi amal-amal beccè'na sèngko'." Pas atanya polè, "Kalabân amal sè dimma pas Allah Ta'ala karaddhu ka bâ'na? Amal sè dimma sè nyabâbbhâghi Allah Ta'ala ridho ka bâ'na?" Maka orèng sè tèngghâl omor kancana nèka pas aparèng onèng, "Apa bâ'na rèya loppa kabiyasa'anna kita mon neng è pasar, sè kita rèya adzikkèr dâ' Allah Ta'ala è bâktona orèng-orèng rowa loppa ka Allah Ta'ala. Arowa sè ètarèma sareng Allah Ta'ala." Tapè carèta nèka bânnè andi' artè empèyan, "Ambu engko' ta' ka masjid, entar ka pasar terros," misalnya pas adzikkèr è pasar, adarusan è pasar, bhunten, para rabu. Pagghun abhâghusân masjid, abhâghusân mosolla. Nèka pèra' menjelaskan jhâ' sangkona amalan sè èkalako sareng kita è bâktona orèng nèka lalai, nèka lebbi berkesan bân memiliki kelipatan ganda pahala sè bânnya'. Mèlana Rasulullah nèka bânnya' neng hadis-hadis aparèng onèng ka kita, è bâktona Rasulullah aparèng info ka kita tentang sèttong ruangan neng è dâlem sorghâ. "Yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha." Bâdâ sèttong ruangan neng è sorghâ sè sangat mewah. Kemewahanna nèka tampa' dâri dâlem ka lowar, dâri lowar ka dâlem. Ta' padâna compo'-compo' neng è dhunnya. Kadhâng mon compo' neng è dhunnya kan nèpo. Enga' compo'na kaulâ, empèyan nèka mon entar ka compo'na kaulâ, mon dâri lowar, wah, cora' megah, para rabu. Rajâ compo'na kaulâ nèka. Maso' ka dâlem. Èngghi biyasa, para rabu. Cè' kaulâ nèka èparèng, èbângonnaghi compo' sareng ayah, è bâktona ayah nèka ghi' menjabat, para rabu. Rajâ compo'na. Tapè neng è dâlem, èngghi biyasa. Bâdâ jhughân kadhâng biyasana compo'-compo' dhisa'an. Dâri lowar acora' biyasa-biyasa, maso' ka dâlem. Oh, mewah kadhâng, para rabu. Tapè nèka ruangan neng è sorghâ tampa' kemewahannya dâri dâlem ka lowar, lowar ka dâlem. È bâktona ètanya'aghi, "Ghâbây pasèra ghânèka ruangan ghânèka, wahai Rasulullah?" Maka Rasulullah nèka ajâwâb, "Khusus dâ' orèng-orèng sè endâ' jâgâ malem solat du raka'at è bâktona manossa nèka dâlem kabâdâ'ân tèdung, wan nasu niyam." Dhâddhi, aibâdâ è bâktona bânnya' orèng-orèng nèka lalai. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka kasempadhân ka kita è bâktona kita rèya nèka maso' dâ' bulân Sya'ban, ghâbây memperbanyak ibadah selain karena bânnya' orèng lalai, jhughân kalabân persiapanna kita ghâbây maso' ka bulân Ramadan. Karena Ramadan nèka diibaratkan, para rabu, olimpiade. Parèntana Allah Ta'ala nèka kan, "Fastabiqul khairat," berlomba-lomba, perlombaan, olimpiade nèka. Atlet èngghi panjhennengngan-panjhennengngan sadhâjâ. Nyamana perlombaan, para rabu. Mon orèng nèka laju pas mancal tanpa pemanasan, pastè tapalecco', pastè kram. Kodhu bâdâ pemanasan sabellunna. Mangkana atlet-atlet kassa' pemanasan ghâllu, buru pas atandhing, alomba. Mon orèng nèka tanpa pemanasan langsung lomba, para rabu, insyaallah ghânèka, para rabu, posang nyarè tokang oro' pas. Kita nèka orèng sè sangat berpengalaman neng è bulân Ramadan. Panjhennengngan nèka polowan kalè ampon mangghi'i bulân Ramadan. Bân kita nèka ngaonèngè Ramadan èngghi nga' ghânèka terros dâri lambâ'. Mon hari pertama, 2, 3, 4, 5, sampè' 10, luar biasa, para rabu. Orèng sè ta' pernah ka masjid, ka masjid. Bahkan orèng ngatadâ' sajâdâna bâdâ è adâ' pon. Ètandhâi kassa' ghâbây tarawih. Padahal sabellunna ta' pernah ka masjid. Tapè dhâggi' mon la 15, 16, 17, 18, sobung, para rabu, atawaf neng è Sorbhâjâ ghânèka, neng è mall, palèman-palèman kassa', napa, mabrur ghânèka. Masa kita pas èparèng kasempadhân polè sareng Allah Ta'ala akan melakukan hal yang sama nga' nèka bân taonna? Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, jhughân neng è bulân Sya'ban nèka bâdâ sèttong malem sè èkennal sareng kita kalabân malem Nisfu Sya'ban. Sè ka'dimma hadis tentang Nisfu Sya'ban nèka disahihkan kalabân Al-Imam Ibnu Hibban. Sè ka'dimma Rasulullah nèka adhâbuwâghi, "Innallaha tabaraka wa ta'ala yattali'u," Allah Ta'ala nèka bhâkal toron otabâ menampakkan, maksudnya menampakkan nèka rahmatta, "fi lailatin nisfi min Sya'ban," neng è malem nisfu Sya'ban. "Fayaghfiru li jami'i khalqih." Neng è malem nisfu Sya'ban, Allah Ta'ala nèka bhâkal nyapora dâ' sadhâjâ kabulâ-kabulâna sè ta' pernah syirik ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè èsapora sareng Allah Ta'ala sadhâjâ makhluk sè iman ka Allah Ta'ala, ta' pernah syirik bân ta' andi' permusuhan antara sèttong orèng dâ' orèng laènna, au musyahin. Nèka sèttong rahmat sè luar biasa, tanpa amalan napa-napa, tanpa napa, pokok bâdâ neng è malam nisfu Sya'ban, sèttong orèng sè ta' pernah syirik, ta' so-mosowan, ta' soker, ta' atokar, nèka bhâkal èsapora sareng Allah Ta'ala. Napa polè è bâktona neng è malam nisfu Sya'ban nèka èghuna'aghi sareng kita nèka kalabân amal beccè', ibadah. Sè neng-enneng bhâi, poko'na ta' syirik bân ta' amosowan nèka bhâkal èsapora, napa polè orèng sè aibâdâ. Namon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aparèng onèng ka kita bâdâ beberapa orèng, para rabu, sè walaupun dâpa' neng è malem nisfu Sya'ban, ta' bhâkal èsapora sareng Allah Ta'ala. Walaupun orèng ghânèka bâdâ neng è malem nisfu Sya'ban, walaupun orèng ghânèka aibâdâ neng è malem nisfu Sya'ban, ta' bhâkal èsapora sareng Allah Ta'ala. Pasèra nèka? Jelas duwâ'ân nèka bâdâ neng è hadis sè ghi' bhuru, èngghi panèka orèng sè syirik dâ' Allah Ta'ala, bân sè nomer duwâ' nèka musyahin, sè orèng alladzi bainahu wa baina akhihi syahna, sè andi' kebencian, permusuhan dâ' tarètanna sè padâ muslim. Nèka ta' bhâkal èsapora sareng Allah Ta'ala. Mèlana bâdâ kasempadhân mangkèn sabellunna maso' malem 15 nisfu Sya'ban, sè aso-moso, sè bâji' ka orèng, sè soker, nèka dhuli islah, dhuli saling berdamai. Karena rogi, para rabu, rogi. Orèng sè bâji' ka orèng laèn, sè amoso, nèka rogi. Kaulâ pegghel, Ustaz. Bu, èngghi, cè' nyamana lakar mon nyamana pegghel, paro, tapè rogi. Anapa polana? Neng hadis riwayat Muslim, jelas mon Imam Muslim nèka kan sahih, jelas sahih. Rasulullah nèka adhâbuwâghi, para rabu, "Tuftahu abwabus sama'i." Langngè'-langngè' nèka bhâkal tabukka'. Fi kulli yaumil itsnain, fi yaumi itsnain wal khamis. Labâng-labâng langngè' nèka bhâkal tabukka' neng è setiap arè Sennèn bân arè Kemmis. Labângnga langngè' tabukka' neng è Sennèn bân arè Kemmis. Ghâbây napa, para rabu? È bâktona arè Sennèn bân arè Kemmis nèka, Allah Ta'ala nèka bhâkal nyapora dâ' sadhâjâ kabulâna sè ta' pernah syirik ka Allah Ta'ala. Illa rajulun, kajhâbhâna sèttong orèng, alladzi bainahu wa baina akhihi syahna. Bân jhughân Allah Ta'ala nèka ta' bhâkal nyapora sèttong orèng sè andi' permusuhan, bâji' atokar soker ka tarètanna sè muslim. Nèka ta' bhâkal èsapora. Sehingga Allah Ta'ala nèka adhâbu ka malaèkat, para rabu, "Antossaghi, antossaghi, jhâ' kosot dhusa-dhusana." Neng è catatan amal, jhâ' kosot dhusana. Antossaghi sampè' orèng jârèya endâ' islah, endâ' berdamai moso orèng sè èkabâji'i, orèng sè ètokarè. Kan rogi, èman, empèyan nèka pèra' bâdâ neng è arè Sennèn, pèra' bâdâ neng è arè Kemmis, pèra' ju'-toju' nyarengngèngè-nyarengngèngè, èsapora sareng Allah Ta'ala. Tapè mon panjhennengngan nèka andi' permusuhan bâji', para rabu, nèka ta' bisa. Ditangguhkan sareng Allah Ta'ala. Sampè' bilâ? Sampè' Sennèn nèka lastarè. Mon ternyata Sennèn lastarè ètotop polè labâng langngè' ghi' ngantos arè Kemmis. Mon Kemmis ghi' pagghun, para rabu, ta' dhuli berdamai, ngantossaghi arè Sennèn polè. Nga' ghânèka terros. Anapa ma' èkoca' rogi, para rabu, orèng sè bâji' ka orèng laèn? Karna mon orèng nèka bâji', para rabu, dâ' orèng laèn, sadhâjâ lalakonna nèka ta' bhâkal teppa'. Makèya asojud, para rabu, empèyan nèka èkabâji'i sèttong orèng, maskèya asojud empèyan, pagghun lopot. Oh, asojud, asojud. Enjâ' ro ta' asojud, aro ngala' bâto rowa. Èkatangghung ngala' bâto, jhâ' bâji', para rabu. Kan kadhâng bâdâ orèng, "Arapa bâ'na bâji' ka rowa?" Tao, bus-abusan malolo, bu. Mon cè' andi' mata, mon ta' ngabâsa. Cè' pèra' polana bus-abusan. Karna napa? Polana bâji'. Dhâddhi mon orèng bâji' nèka ta' tennang, tan, para rabu. Setiap ghuli ngennengnga orèng sè èkabâji'i, nèka pastè bhâkal lopot. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala menyediakan, para rabu, pahala sè sangat luar biasa, sè sangat rajâ, dâ' orèng yang mau memaafkan dâ' tarètanna sè andi' sala. Èstona, para rabu, secara hakikat, mon bâdâ orèng la nyala ka kita, mon bâdâ orèng nèka nyakè'è ka kita, èstona kassa' kita akalangkong. Anapa para? Karena kalabân kita nèka èsakè'è, kita nèka bisa ngamallaghi amalan nyamana sabbhâr. Mon sobung sè nyakè'è empèyan, empèyan nèka sabbhâr kadhi napa jhâ' sobung napa-napa. Bân orèng ghânèka lakar èpèlè sareng Allah Ta'ala lambâ' pon para bu, neng è takdirra Allah Ta'ala lakar èpèlè ghâbây ngojhi panjhennengngan. Panjhennengngan nèka poron sabbhâr, poron nyapora napa bhunten. Mèlana bâdâ sèttong Habib nyamana Habib Abdullah Al-Haddar. Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Nèka mattowana Habib Umar bin Hafid. Panjhennengngan mokka' Google kassa' Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Kassa' mèra para bu, è semmir kassa' anu. Nèka sèttong bâkto para bu pernah acaramah, mabâdâ pangajiân. Bâdâ sèttong orèng bâji' para bu dâ' sèttong orèng nyamana Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Nyoro orèng dâggi' bâ'na mon atemmo orèng rèya, ca'-koca'è, yâ. Nah, neng è pangajiân nga' nèka, bâ' mo-temmo bâdâ orèng manjheng èca'-koca'è, para empèyan nèka kèyaè apa, munafik, oca'-koca'è. Neng è bânnya'na santrèna. Pon ghuruna para bu sè ca'-koca'è, tapè sè beliau nèka para bu la, tina, tina, terros. Èca'-koca'è sampè' marè pas palèman para. È bâkto neng è jhâlân, orèng sè ca'-ngoca'è nèka apangghi moso orèng sè nyoro. Marè la èca'-koca'è moso sèngko' todus rowa la. Bu èca'-koca'è è dimma moso bâ'na? È masjid, è bâktona acaramah. Takerjhât pas sè nyoro apa? Bu acaramah apana? Iyâ, engko' ca'-ngoca'è Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Èca'-koca'è è dimma? È masjid. Bu bânnè Abdullah rowa, bânnè Muhammad rowa. Sala orèng ternyata. Sè èca'-koca'è nèka bânnè sè ghânèka, nyamana nèka padâ, coma laèn orèng. Sè èca'-koca'è nèka teppa' ka kèyaè ongghuwân, Habib ongghuwân. Tako' para bu sè nyoro, para bu arowa kèyaè ongghuwân sè nga' nolaè bâ'na. Sehingga na ètabâng ka compo'na, para bu, ètabâng ka compo'na Habib nèka, ngèrèm salam, "Assalamualaikum," kalowar, pas nyo'on sapora, "Sapora'aghi, Bib, ternyata kaulâ nèka lopot orèng." Mon pas panjhennengngan pas kadhi napa, para bu? Èca'-koca'è neng è adâ'na orèng bânnya', pas ternyata bânnè panjhennengngan sè èmaksod. Sedangkan orèng-orèng nèka pon ngaonèngè sadhâjâ. Minimal kan ècolek sareng kita, para bu, matana kassa'. Minimal, nah. Tapè sè Habib nèka baru pas mo-temmo molar. Nangis luar biasa. Jhân posang para bu sè ca'-ngoca'è sabellunna. "Bâh, anapa, Bib? Empèyan sampè' kè' atè ca'-koca'è kaulâ sampè' molar?" "Bâh, bânnè, bânnè jârèya. Engko' sangkona nangis karna nyessel. Ma' ta' ghellâ' è bâktona è masjid engko' rèya nyapora bâ'na, ma' kodhu ngantos satèya." Dhâddhi nyessella para bu karna ta' èsapora è bâktona èca'-koca'è. Karna sabbhâr nèka kan neng è pukulan sè partama, dhâbuna Rasulullah. Dhâddhi èkoca' sabbhâr, è bâktona panjhennengngan ngaollè musibah, ngaollè ujian, pas panjhennengngan sabbhâr, ah, ghânèka sabbhâr. Bânnè pas, "Mon satèya engko' sabbhâr la." Bu arapa? Dompet engko' èlang èssèna 200.000. Bu bilâ sè èlang? Bâdâ samènggu sè ngadâ'ân. Oh, bânnè sabbhâr ghânèka nyamana apa? Coma pon ollè samènggu èlang jelas. Sabbhâr nèka neng è pukulan sè partama. Dhâddhi sè ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sè partama orèng sè so-mosowan, orèng sè syirik sè partama, nomor dua nèka orèng sè so-mosowan. Sè nomor tello', para bu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè ta' èsapora sareng Allah Ta'ala walaupun bâdâ neng è malem nisfu Sya'ban, walaupun orèng ghânèka aibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka mudminu khamrin. Orèng sè biyasa nom-ènoman khamr. Orèng sè biyasa nom-ènoman, ca'èpon sè Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah bin Mas'ud nèka morèd Rasulullah, morèdda Rasulullah, sè biyasa abhâkta sandhâlla Rasulullah. Beliau nèka hafal kurang lebih 70 sorat neng è dâlem Al-Qur'an langsung dâri lèsanna Rasulullah. Langsung. Sè kita, mon sè kita kan kulhu dâri lambâ' para bu. Nèka hafal 30 juz, 112 kassa', 70 tong kassa' para bu hafal langsung dâri lèsanna Rasulullah. Bahkan beliau nèka pernah èpojhi sareng Rasulullah, dipojhi karena beliau nèka orèng nganè' kènè' ros para bu. Bân sahabat sè palèng kènè'. Tapè napa dhâbuna Rasulullah? Jhâ' pernah bâdâ sèttong orèng sè ngècè ka Abdullah bin Mas'ud. Karna sèttong sokona sè kènè' rowa mon ditimbang kalabân Jabal Uhud, maka lebbi berrâ' sokona Ibnu Mas'ud daripada Jabal Uhud. Beliau nèka adhâbuwâghi, sapa-sapa orèng sè biyasa nom-ènoman, matè, ta' tobat ka Allah Ta'ala, ta' ambu, maka koburraghi sebagaimana biasanya. Mon la èkobhur, pas orèng-orèng la ngallè, bhungkar polè kobhurânna. Mon janazana ghi' ngadhep ka bârâ', ketthok lè'èrra sèngko'. Ca'èpon Syekh Abdullah bin Mas'ud. Andi' artè orèng sè biyasa nom-ènoman, mamaso' bhârâng sè haram, ta' atobhât ka Allah Ta'ala, tinggal omor, maka èpaharam sareng Allah Ta'ala janazana nèka ghâbây ngadhep ka bârâ'. Sè nomer empa', para rabu, orèng sè ta' bhâkal èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sahirun. Sahir, sèhèr. Orèng sè biyasa nyèhèr-nyèhèr, lebur pèlèt-pèlèt, napa, lètrè', bân cem-macem, kassa' èlmo-èlmo dunia hitam kassa', para rabu. Polè Madhurâ nèka Sumenep kan terkenal ghânèkana. Acara eng-saèngan moso Banyuwangi, ca'èpon kassa', para rabu. Ghânèka ta' bhâkal èsapora, bahkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èlaknat luar biasa tokang sèhèr bân orèng sè mènta tolong dâ' orèng sèhèr nèka. Karna nèka lalakonna sètan. Sè terakhir, para rabu, orèng sè ta' bhâkal èsapora, èngghi nèka pon bâdâ-kodâ, aqun liwalidaihi. Orèng sè durhaka dâ' duwâ' orèng seppona, ta' bhâkal èsapora walaupun sampè' nangès-nangès neng è malem Sya'ban. Walaupun orèng nèka aibâdâ bânnya' neng è bulân Sya'ban, neng è malem nisfu Sya'ban, ta' bhâkal èsapora sampè' duwâ' rèng seppona nèka ridho. Maka kawâjibhânna kita, para rabu, mon ternyata rèng seppona kita nèka ampon tinggal omor, maka bânnya' nyo'on sapora dâ' Allah Ta'ala, moghâ-moghâ rèng seppona kita nèka èsapora. Pagghun rèng towana kita nèka disambung tali silaturahim dâ' ca-kanca-ca-kancana. Bân jhughân mon kita nèka èparèng sareng Allah Ta'ala kalebbiyân rajhekkè, maka jhâ' rè'-cerrè' ghâbây makalowar kalabân niyat moghâ-moghâ sadhâkana nèka napa' dâ' duwâ' orèng seppona kita. Nèka sè èajhâri sareng Rasulullah, mongghu dâ' orèng-orèng sè rèng seppona nèka ampon tinggal omor. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kamoljâ'ân ka kita, aparèng jhughân maghfirah ka kita. Kita nèka tamaso' orèng-orèng sè èsapora sareng Allah Ta'ala neng è malem nisfu Sya'ban, bân Allah Ta'ala aparèng kaberkadhân ka kita neng è bulân Sya'ban, madâpa' kita dâ' bulân Ramadhan, kalabân bânnya' aibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnya' apowasa, bânnya' solat, sehingga kita nèka tamaso' orèng-orèng sè bhâkal ngaollè sadhâjâ napa sè èjhânjhiyaghi sareng Allah Ta'ala dâ' orèng-orèng sè lakar poron aibâdâ dâ' Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadza wa afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bissawab.